Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Mujer de España y del mundo, cinefotógrafa. Ana Soler ha nacido 2 veces, como mujer en España, como fotógrafa en México. De niña solía pasar momentos en el taller mecánico de su papá y considera que esos momentos llenaron su mundo de máquinas y precisión. Su mirada ha conquistado públicos en distintas latitudes. Su sensibilidad es precisa. Donde pone el ojo, pone un mundo de visiones. Su trabajo ha sido premiado y de manera internacional. El amor es una presencia constante en ella. Con luz y sombra, nos acompaña hoy en La Fogata. Siempre he tenido una fascinación por el cine, desde luego, por las mujeres que se atreven, que hacen, que transforman. Y la verdad, Ana Soler, que es un gusto tenerte el día de hoy aquí en La Fogata, con esta vista maravillosa, aquí para que no nos dé frío. ¿Cómo estás, Ana? Muy bien, muy a gusto. Gracias, Claudia, por invitarme. No, al contrario, muchas gracias a ti. Gracias por aceptar, pues, más que esta entrevista, esta conversación, pues de tu historia, ¿no? De las historias que finalmente nos pueden hacer comunes. Y a mí me gustaría que me recordaras un poco, lo conversamos hace un par de días, ¿cómo es que tú llegas aquí a Morelia? ¿Qué te ha traído a Morelia? Desde la bella España, ¿no? Ajá. ¿Qué te ha traído acá? ¿Qué te atrajo de esta ciudad? Te voy a hacer la versión mediometraje. Me parece bien. Ni la corta ni la larga, ¿no? la media. Ajá. Bueno, la verdad es que yo estaba en un momento de mi vida que necesitaba un cambio. No estaba a gusto, ya llevaba 5 años trabajando en un laboratorio, sentía que tenía que cambiar. Y tengo unas amigas que en ese entonces estaban pensando en hacer un viaje a Latinoamérica para trabajar en algún tema relacionado con la mujer, con alguna asociación civil o ONG. Y yo me sumé. Uh-huh. Un día salí de trabajo y dije, basta, yo no aguanto más y me voy con vosotras. Y vinimos juntas. Entonces yo, entramos en contacto con Milenio Feminista, que era una red de asociaciones civiles y ONGs feministas mexicana, y la presidenta, la que era entonces la presidenta, que era Maruja Díaz, nos dijo, bueno, pues de acuerdo a lo que ustedes están ofreciendo que pueden hacer, pueden ir a Jalapa, visitar ahí una asociación, pueden visitar otra aquí en la Ciudad de México, otra en Morelia, otra en Pátzcuaro. Eso hicimos. Una amiga se quedó en Jalapa, otra amiga se quedó en un pueblo de aquí y yo me quedé en Morelia con EMAS, y ese fue el motivo que yo me quedara acá en un principio. Luego, a los 6 meses de estar aquí trabajando en este trabajo voluntario, haciendo registro fotográfico de los talleres que ellas daban en comunidad sobre desarrollo y salud reproductivo de la mujer purépecha, aprendí un montón, la verdad. Pues conocí a un fotógrafo que estaba dando clases en el Liceo Michoacano. Me dijo si yo quería sustituirle porque él se iba a vivir fuera. Entonces yo dije, dar clases. Nunca pensé yo que fuera a dar clases. Y empecé a dar clases y resultó que me gustó muchísimo, que lo hago bien, me las preparaba muchísimo, la verdad. Y empecé a dar clases en la Universidad Latina y luego montamos Fábrica de Imágenes con Vicente y con Isela, y ese fue el proyecto que hizo que ya me quedara aquí. Y, por ejemplo, cuando volteas hacia atrás, ¿crees que hiciste lo correcto? Totalmente. Sí, yo creo que una de las grandes decisiones de mi vida acertadas fue venir a México. Sí, me ha tratado muy bien Morelia. Siento que le va muy bien a mi espíritu, a como yo soy.
entiendo cuál es el atractivo de Europa para algunas personas, pero a mí me gusta más cómo se cocinan aquí las cosas. ¿Tú sientes que fluyes en cierta manera mejor aquí? Sí. Y tu creación también, ¿no? Sí. Sí. Mi camino creativo y laboral, de hecho, prácticamente se ha desarrollado todo en México, ¿no? Cuando tú eras, cuando estabas pequeñita, ya ves que hemos escuchado que infancia es destino, ¿no? ¿Hubo en tu caso en las manos algún regalo, una cámara fotográfica, una cámara de cine, alguna película o algo que te marcara, que dijeras, ay, yo creo que sí es por el lado de la imagen, hacia donde yo me quiero ir? ¿Qué te parece si te doy oportunidad de que lo pienses? Nos vamos a la pausa y regresando me contestas. Muy bien. Parece? Muy bien. Sirve que le pienses un poquito y brindamos, y le bebemos, mira, sí. y le bebemos, exactamente. Le bebemos. Salud. Vamos a la pausa y regresamos. Te pregunto esto de si hubo una cámara, no sé, o bueno, a lo mejor una de esas de Super 8, quizá, ¿no? Para nuestras épocas. En mi caso, yo recuerdo que desde niña escuchaba mucho la radio. Y tuve dos pilares en ese sentido. Mi madre por un lado y mi abuela por el otro. Cuando yo pasaba muchas tardes con ella y escuchaba la XW y las canciones y las radionovelas. Entonces ese mundo me empezó como que a jalar y creo que inconscientemente ahí afloró, ¿no? El sonido de mi vida. En este caso, la imagen. ¿Cómo es que llega la imagen a tu vida? O al menos decir, sí, por aquí le quiero dar, porque me parece que la infancia es decisiva muchas veces. No sé si así fue en tu caso. Pues, mira, desde pequeña siempre me gustaron mucho las manualidades. Y una de mis materias favoritas eran justamente, no recuerdo cómo se llamaba, pero eran manualidades. Eran hacer cuadros con plastilina y cuadros que pegas con palitos y esas cosas, bueno, no sé, las alubias quizá, ya no sé, acá los frijoles y los fideos, en fin. Sí, o sea, sí, eso sí. Ese tipo de cosas. Sí. Eso, pero en verdad yo quería ser mecánico de coches, como mi padre. ¿En serio? ¿Tu papá tiene un taller allá? Mi padre era mecánico y luego fue perito y bueno, ya ahora ya está jubilado, ¿no? Pero sí, a mí me encantaba el olor a grasa. Me encantaba ir al taller con mi padre. Entonces, quizás por ahí el lado de las máquinas. ¿Sí? Claro. O sea, las máquinas sí. Pero yo sabía que quería estudiar, pero no sabía qué estudiar. Y cuando terminé la prepa, nos dieron, durante la prepa, el último año de prepa, que allá se llamaba COU, Curso de Orientación Universitaria, y yo todavía no sabía qué quería estudiar. Sabía que no quería estudiar, pero no que quería estudiar. ¿Y qué no, por ejemplo? No quería estudiar medicina. Me imaginaba, medicina, seguro. Ni medicina, ni leyes, ni contabilidad, y esas cosas. ¿no? No. Y sí, todas las pruebas que hacía, que te hacen para ver cuáles son tus facultades, iban hacia lo creativo. Hacia lo creativo y hacia la enseñanza. Y entonces, en estas pláticas que nos dieron en el curso de orientación universitaria, descubrí una universidad que daba clases de que tenía una carrera de fotografía e imagen en Valencia. Yo soy de Castellón, es una ciudad de 200.000 habitantes. Y en aquel entonces, en los 80s, no había casi carreras en la ciudad. Ahora hay más, hay una universidad grande y se pueden estudiar muchas cosas. Entonces, pues nos dieron esta plática sobre la carrera de fotografía e imagen de 3 años y me gustó. Y se lo dije a mis padres y me dijeron, ¿tú estás segura? Y yo, sí. Y entonces, pues sí, me fui a Valencia a estudiar fotografía e imagen. Y el primer año, la verdad, lo reprobé todo por primera vez en mi vida.
¿Sí? ¿Por qué? Pues porque tenía 19 años, estaba en la capital y estaba viviendo sola. Ya. O sea, fue como una primera liberación, quizá. Claro. Ajá. Yo me la pasé, la verdad es que disfruté mucho de los conciertos. ¿En la marcha se diría? De la marcha. ¿Te pasaste en la marcha? Me la pasé de conciertos. fiesta. ¿A qué conciertos Claro. ibas? ¿A Pues, quién veías allá? Pues mira, por ejemplo, vi a Siouxsie and the Banshees, vi a muchos grupos locales, vi a ver, te voy a decir algunos que puedas conocer. A The Cramps. Ajá. Bueno, estos se me ocurren ahora. De locales se me ocurriría pensar, no sé si Leño o Rosendo, ¿en algún momento los viste? No, ellos no los vi. No, es Cali Riak, creo que hay otro que se llama así. Sí, lo escuché otro día en tu programa. Ah. Pues siempre nos llegan influencias. De ska, sobre claro. todo, sí, de ochenteros, ¿no? Finalmente. Sí. Entonces, y el rock también, pues va generando imágenes, Ana. Claro. Y va generando una rotación Sí. grande, impresionante, ¿no? La verdad es que yo no puedo decir que desperdiciara ese año porque yo me abría a la cultura. Está en una ciudad grande con muchas exposiciones, lo cual no teníamos museos en Castellón. Bueno, sí, el museo de ropa regional, Ah, ya. ¿no? Pero no de arte moderno, ni contemporáneo, ni nada. Y teatro, y en realidad y cine subtitulado. No, ya no doblado. Eso era fantástico. Ajá. Y cine de autor. Sí, habían cines donde podía... Recuerdo la primera película que vi de Lars von Trier subtitulada, Ah, que se llama Europa, y pues fue así como, wow, me voló la cabeza, ¿no? Luego ya en verano me puse la pila porque claro, mis padres me dijeron, o estudias o trabajas. Entonces, pues ya en verano estudié y me saqué todas las que había reprobado. Valió la pena. Ajá. Y bueno, ya dije, sí, esto es lo que quiero estudiar y ya me puse la pila y pude equilibrar la fiesta con la cultura y los estudios. De hecho, lo que hice también es llevarme los estudios a la fiesta porque había una asignatura que se llamaba Procesos Fotográficos y teníamos que hacer en un año un trabajo sobre un tema. Pues mi tema fue los conciertos. Ah, muy bien. Claro. O sea, lo pudiste compaginar Claro. y justificar perfectamente, ¿no? Sí, sí, sí. Y así ya no había problema. Saqué muy buena calificación. Muy buena nota. Ajá. Y cuando termino de estudiar y me voy a Valencia y estoy trabajando en un laboratorio, paralelamente estoy haciendo mi trabajo personal de fotos de conciertos. Y ese es mi primer trabajo que yo considero que es un trabajo en forma. Durante 4 años y haciendo una selección y exponiendo y imprimiendo, todas estas cosas. Fíjate, ahora que mencionas, por ejemplo, de este año en el que quizá descubriste novedades, imágenes, momentos, atmósferas, hace tiempo leía, creo que en el periódico El País, que los españoles son los ciudadanos más longevos del mundo y se debe a la fiesta. Me lo creo. Se debe a que dedican tiempo a la familia, porque sé que en algunas partes, por ejemplo, cuando son vacaciones de los niños, los papás y las mamás no trabajan en las tardes para poder generar turismo local, para convivir con los hijos y desde luego también pues las noches de fiesta, ¿no? El hecho de saber que hay un momento en el que puedes desfogarte y canalizarte, que es muy común en España, eso hace que su vida sea verdaderamente la más longeva de los ciudadanos del mundo. Y también creo, Ana, que cuando estamos tan pequeños, a los 18 años, es bien complicado a veces definir un futuro. Sí, a mí no se me facilitó, pero la verdad es que cuando vi una exposición de Cartier-Bresson, el primer año que estaba yo en Valencia, vi esa exposición y dije, wow, sí, esto es lo que yo quiero estudiar, esto es lo que yo quiero hacer el resto de mi vida. Y dije, sí, he escogido bien. Entonces ya ahí me di cuenta que iba conmigo y aunque seguí de fiesta y sin estudiar, luego el segundo año ya me puse la pila y ya saqué muy buenas calificaciones, ya lo pude equilibrar y segundo y tercer año estuvo muy bien, la verdad, muy bien. Y sí, así ha sido y aunque he ido saltando dentro de la fotografía en diversas actividades, porque así soy yo, soy inquieta y si bien, por ejemplo, empecé mi trabajo personal como fotoensayista,
que es lo que, por donde yo entré a la fotografía, porque fotografía e imagen estaba dentro de la Facultad de Ciencias de la Comunicación. Entonces, esa era la dirección que teníamos, ¿no? en la facultad. Entonces, yo empecé siendo fotoensayista y poco a poco me fui a la foto construida y México me abrió las puertas al color. Yo no hacía color hasta que llegué aquí. Y de ahí salté a la enseñanza y a hacer foto de producto. Estuve un tiempo haciendo foto de producto, haciendo foto de arquitectura. Luego estuve haciendo foto fija y making of en películas. Y ahora ya hace unos 8 años que me dedico más plenamente al cine, ¿no? A la dirección de fotografía y a la realización de documentales. Nunca me hubiese yo imaginado este futuro. ¿No? Nunca me hubiese imaginado estar aquí contigo bebiendo mezcal michoacano. Claro, comiendo galletas con chocolate también. Nunca, y haciendo cine, la verdad. O sea, no, definitivo. Sí, pero yo no soy de estas personas que se ponen un propósito en la vida y caminan en línea recta hasta ese propósito. Yo voy como oteando, voy viendo como... ¿Qué dices? Si hay una curva, la tomo. Claro. Que si es recto un rato, por ahí me voy. Sí. Si es necesario ir al acotamiento, también ahí me quedo un rato. Sí. Si hace falta trabajar de mesera, porque he trabajado de mesera, trabajé de mesera al principio cuando llegué aquí. ¿En dónde estabas trabajando? En Galeana 22. Ah. ¿Conociste? Claro, Pues claro. Ahí estoy. Daba clases en fábrica de imágenes y en la abajo, noche bajaba a meserear. Ay. Yo me pregunto, hace tiempo, casi recién empezó la pandemia, digo, siempre te he conocido como una mujer sumamente inquieta, ¿no? Que se está moviendo tal cual como una película, ¿no? A mí me llamó tanto la atención y te lo decía en algún momento cuando me dijiste, es que yo estoy muy bien ahora sí en este confinamiento. Y te juro que yo decía, ¿cómo? Para empezar fue como un bálsamo lo que tú me dijiste a mí, porque yo no estaba muy convencida. Pero el hecho de ser una mujer tan inquieta, entonces, ¿cómo es que llegas al centro, a tu centro y decir, bueno, está bien, hago esta pausa? Se debe también a esa misma rebeldía, quizá, esa misma manera de decir, bueno, pues no tiene que ser todo siempre de esta forma, sino que te permites explorar y finalmente vivir y disfrutar, porque creo que eso también tiene mucho que ver. Sí, la verdad es que disfruté mucho. Hacía muchos años que no estaba tanto tiempo seguido en mi casa. Sí, me imagino. ¿No? Porque pues sí, efectivamente salgo mucho a trabajar. Mi casa está en Morelia, me encanta que esté aquí. Pero paso los inviernos. Nunca, hacía años que no veía llover. Porque en verano me voy a España. Ah, sí, claro. Y allá no llueve en verano, habitualmente. Entonces era como en tiempo de lluvias. Cuando son tiempos de lluvia aquí, me voy allá. Cuando son tiempos de lluvia allá, estoy acá. Entonces, porque allá regularmente llueve octubre, noviembre, ¿no? Diciembre, enero. Bueno, y enero las nevadas no se digan, ¿no? Ajá, en las partes altas. Altas, ¿no? ajá. Entonces, pues yo, por un lado, disfruté mucho las lluvias, la época de lluvias. Por otro lado, disfruté mucho de leer. Leí mucho. Pues también me inscribí en talleres de cinefotografía que de otra forma eran muy difíciles porque igual son instructores que solamente van a la Ciudad de México o ni siquiera a la Ciudad de México, ¿no? Cinefotógrafos, cinefotógrafas, que es difícil acceder a sus talleres y también por precios muy económicos. Entonces también me di la oportunidad de estudiar cinefotografía. Tanto Apertura, que es la Asociación de Cinefotógrafas a la que pertenezco en México, como la AMC, la Asociación de Cinefotógrafos en México, como la FELAF, que es la Federación de Cinefotógrafos Latinoamericanos, estuvieron organizando charlas y talleres, algunos gratuitos y otros muy baratos, muy interesantes. Vi mucho cine latinoamericano, lo cual también se agradece. Habían festivales de cine por todas partes, en línea. Sí, es verdad. ¿No? Hay películas y plataformas sí. y ciclos de determinados temas, tendencias y demás. O sea, eso realmente sí fue completamente agradecible. Sí, me daba tiempo de cocinar rico, de hacer
chucrut, de coser, Sí, la verdad es que no... Hasta descansé también de la vida social un poquito. O sea, realmente el chucrut es la cola agria y eso. Sí. Ah, muy bien, con lo que se hace el chamorro famosísimo, ¿no? Bueno, también hay un filete que se hace con chucrut y todo eso. ¿Tú lo sabes preparar? No, yo me lo pongo en la ensalada. Ah, muy bien. Y sí la disfrutas. Y Sí. bueno, no sé, hay una referencia que me viene ahora que dices la cocina, la paella valenciana. ¿Tú sabes prepararla? Sí, claro. ¡Qué rico! Oye, yo te voy a comprometer aquí. Un día deberíamos, cuando sea el aniversario de la fogata, que podamos aquí hacer en este mismo escenario una paella valenciana. No me comprometo. Ponemos todo así. Te voy a ¿Para convencer cuántos? Es que eso... en un año. En un año, ya veremos. Siempre y cuando no lo estés filmando, por Ajá. supuesto. Y bueno, tenemos que hacer ya la pausa. Vamos a la siguiente Hagámosla. pausa y regresamos mientras convenzo en la pausa a Ana Soler para ver si podemos tener una paella el próximo año aquí en este mismo escenario. Regresamos enseguida. Bien, retomamos la fogata y nuestra conversación con Ana Soler. No la convenzo del todo de hacer una paella en un año aproximadamente, pero de lo que sí creo que me gustaría mucho que nos platicaras, Ana. Desde luego que me parece que eres tu vida es abrir un libro, ¿no? Y ir de capítulo en capítulo y tener muchas historias. Me encantó esto que me decías que tu papá era mecánico y te encantaba estar ahí con él. De alguna forma, ¿no? Decíamos de las influencias que tenemos cuando somos pequeños, que sí creo que se quedan guardadas en alguna parte de nuestra memoria, y ligarlo con esto otro de que no te imaginabas todo lo que ibas a tener en este país. Y cuando vemos que ya te dan un premio aquí, que ya te invitan a un festival allá, que ya tienes un premio internacional por este lado, por este otro, la verdad, Ana, pues que qué orgullo que este país te ha dado tanto y que tú también le has dado a este país. A lo mejor es así como muy ñoño preguntar, pero cuando ya te dan un premio, ¿qué se siente? O sea, porque insisto, no, yo sé que no te ha sido tampoco fácil, ¿no? El ser, ahora sí que el solventarse independientemente, pues tampoco es así como muy romántico, ¿no? Pero hay una convicción ahí también. Sí, de ser freelance hay una convicción hay una actitud de vida, ¿no? Que es la de ser freelance, que a veces te va bien y a veces no te va bien y ahí tienes meses buenos y meses malos. Por eso también esto que sucedió en la pandemia, pues yo ya... No tener trabajo, no tener ingresos económicos 2, 3, 4 meses es algo que me puede llegar a suceder. Me pasa, ¿no? Ajá. ¿Qué se siente? Mira, la verdad es que soy muy trabajadora, siempre he sido muy trabajadora. Me entrego. Cuando decido hacer un proyecto, sea el que sea, me entrego 100%, sea el que sea y sea... con la remuneración económica que sea. Si me comprometo, me comprometo. Y se siente bonito un reconocimiento a todo ese trabajo, porque sí, no es un resultado que se consigue, así como se te ocurre un día y al día siguiente le estás diciendo, en el caso del cine, al gaffer, ay, sí, mira, sí, no, son trabajos de meses para preparar una película, de año tras año, tras año, tras año. Entonces se siente bonito ese reconocimiento al trabajo, a mi trabajo y al trabajo del equipo, porque es un trabajo de equipo. Ten en cuenta que, por ejemplo, en la última película, en Almas Rotas, tenía mi primer asistente de cámara, mi segundo asistente de cámara, un meritorio de cámara, gaffer, 5 eléctricos, 3 tramoyas, o sea, solo en el equipo de fotografía somos bastantes personas, ¿no? Y bien, yo me
es satisfactorio en ese sentido, ¿no? De que te reconozcan todo lo que tú has invertido ahí de tu alma y de tu tiempo y de tu creatividad, ¿no? ¿Y cómo fue cuando te comentaron que habías ganado el reconocimiento? Bueno, más reciente, por Almas Rotas, desde luego premiando la cine en fotografía. Ajá. Sí, te iba a decir, voy a sonar mamona, pero ¿Cuál de todos? ¡Ah! ¿Cuál de todos? No, me refiero a ese. El de Almas Rotas me han dado 5. Ajá. Por Almas Rotas me han dado 5 reconocimientos a mejor fotografía, ¿no? A ver, repíteme la pregunta porque me fui con la mamonés y ya No, en realidad, ¿cómo es que tú te enteras? Y sobre todo también, bueno, ahora que me hablas de todo tu staff, digamos, ¿no? Sí. Y se puede entender cómo también voltean a ver el trabajo que estás realizando. Porque pues cada vez estás creciendo y creciendo y creciendo. O sea, no nada más es que llegues y a ver qué se ocurre, sino que realmente hay toda pues sí, un trabajo en equipo, toda una planeación. Pero ahora, ¿cómo le enteran a uno que ha ganado un premio internacional, por ejemplo, ¿no? Pero sobre todo los que no nos dedicamos al cine, que no sabemos cómo es eso. Pues en los festivales habitualmente invitan a los directores y talento y quizás algún productor. En este caso, pues a mí el productor-director es el que me avisa, ¿no? Es el que me avisa y el que me hace llegar el premio. En este caso, Juan Pablo Arroyo. En este caso, Juan Pablo Arroyo. Y así de fácil. Pero ¿qué puertas abre al mismo tiempo, Ana? ¿Qué cambia en ti? Porque evidentemente el trabajo tiene que seguir evolucionando, ¿no? Pues quizás te da un poquito más de confianza, ¿no? Un poco de confianza de que... Porque la verdad soy bastante autocrítica y cuando acabo un trabajo muchas veces solamente veo lo que no está bien hecho. Ay, esto porque lo hice así. Ay, esto no quedó bien. Ay, y a lo mejor lo comento con alguien y me dice, ¿solo lo ves tú? Yo, bueno, pero lo veo. Pero yo sé que ahí está. Pero yo sé que ahí está, ¿no? Pero sé que existe eso. Ajá. Entonces, te va ayudando a percibir cómo perciben los demás tu trabajo y al ver que sí es reconocido y que sí, pues dices, bueno, algo estaré haciendo bien cuando me lo premian, ¿no? Entonces sí, te da un poco más de confianza. Fíjate que pienso ahora en los amores que tenemos los seres humanos, ¿no? La profesión es un gran amor, la familia es un gran amor, la convicción creo que también es un gran amor. Si pudiéramos generar y abrir el corazón de Ana Soler, ¿ha habido algo más importante en ese terreno, en el amor, más que el cine, por ejemplo? ¡Qué fuerte pregunta! No, ¿Aquí quieres que abra mi corazón así de esa forma? Sí. Si te comprometí para que hicieras una paella, que no, creo que sí puedes abrir el corazón. Bueno, mira. O cuando estás tan enrolada de plano ya no piensas en eso. No, mira, tengo otro gran amor constante desde pequeña, que es la natación. ¿No? Desde los 4 años yo soy nadadora y es una cosa... Además, me siento un poco mal. Dopamina, natación, pum, inmediato, ¿no? Funciona. Y he sido campeona estatal en varias ocasiones en Michoacán, sí. Y ahora estoy nadando a aguas abiertas y soy muy feliz. Ajá, sí. Y que estás preparándote, ¿verdad? Me estoy preparando para un 6K. Sí. Wow. Sí. No te digo. Entonces ese es un gran amor paralelo. Y bueno, la verdad, yo soy una gran enamorada de la humanidad, aunque, o sea, me gustan mucho las personas, me gusta mucho convivir, creo en la amistad y no sé por qué todavía creo en la humanidad, porque tal y como se comporta en general. Sí. Pero bueno, no, sí creo que hay personitas muy hermosas que yo llamo paisajes humanos, que es muy gratificante de recorrer y de observar, ¿no? Somos un milagro, ¿no? Sí, para empezar. Yo siempre creo que desde la concepción misma es un milagro.
El saber cómo se va estructurando todo, cómo se va formando, cómo va creciendo. Y que cuando sales sigues creciendo y que tienes un cerebro que articula absolutamente todo. A mí es más, creo que la maravilla más grande es justo eso, ¿no? O sea, es el cuerpo humano, desde luego, pero también lo que hay dentro, su alma. Y a veces creo que ya no vemos tanto eso. Pues es Hay que que estamos estar muy luchando estresadas. contra corriente. Estamos muy estresadas con tantas cosas que queremos hacer. Pero creo que a mí sí me interesa mucho el ir conociéndome, ¿no? Y el estar más a gusto conmigo misma y buscar prácticas que logren eso, ¿no? Prácticas que puede ser cantar, nadar, meditar, para tener más tranquilidad interna y de ese modo también proyectar alrededor y poder trabajar más a gusto en equipo y vivir mejor esta vida, ¿no? Claro, que finalmente es eso. Y buscar la calidad y el bienestar, ¿no? Principalmente eso. Y, por ejemplo, cada vez que vas a España, que es en el verano principalmente, ¿qué te dicen tus papás cada vez que llegan, de ver todo lo que has realizado, de todo lo que creces, ¿no? De esa chica que salió quizá veinteañera y que hoy en día es una mujer plena en muchos sentidos. ¿Alguna vez te han dicho, ya no te vayas, ya quédate, qué haces allá? No sé, te imagino así. Sí, alguna vez me lo dicen, pero luego dicen, bueno, pero si estás bien, lo importante es que tú estés bien, ¿no? Claro que les gustaría que estuviese más cerca, o más bien a mí me gustaría que estuviese más cerca ambas ciudades, Morelia y Castellón. Mira, con mis papás, la relación que tenemos y donde convivimos y donde somos felices es en el campo. Entonces, pues claro que me felicitan por ser independiente, por haber salido adelante, por estar a gusto, por algo que me decía mi papá siempre era, hagas lo que hagas, no tengas un jefe, ¿no? Es como ser independiente. Ajá, cierto. Y bueno, ven que eso, que muchas cosas de las que ellos me dijeron las he conseguido, muchas otras pues no sé cómo a ellos les hubiese gustado, pero nos vamos aceptando como personas adultas. Y donde nosotros disfrutamos es en el campo, ¿no? Ellos son personas de campo. Es un aprendizaje que a mí también me ha encantado, que yo mi infancia viví mucho en los huertos, ¿no? En los huertos de mi tía, en los huertos de mi abuelo. Y eso para mí ha sido bien, bien enriquecedor. Entonces, nosotros donde convivimos es ahí, en el campo. Y sí, no me dicen mucho, solamente que qué bueno que soy libre y que hago lo que quiero. Fíjate, ahora que esto que te decía tu papá, yo recuerdo que alguna vez estaba muy chica mi hija y le digo, te voy a decir 3 cosas. Una, que te dediques a algo que realmente te apasione. Porque la pasión te va a hacer, y que te haga feliz. Porque eso va a hacer que si ganas mucho o poco, pues no importa. Porque vas a seguir moviéndote y lo vas a seguir haciendo. Y la otra es que no tengas un jefe. Y me dice, ¿por qué me lo dices si tú tienes un jefe? Le dije, por lo mismo. Le dije, por lo mismo. No sé si se acuerde, tenía como 7, 8 años. Yo recuerdo perfectamente dónde se lo dije. Y es verdad, porque pues sí, es un riesgo. Y hay almas que están hechas para correr riesgos. Ajá. Y los riesgos regularmente a veces te hacen encontrar el amor de tu vida, ¿no? A ti te hizo encontrar el cine, por ejemplo, ¿no? Completamente. Entonces, ¿qué consejo pues creo yo tan sabio? Sí, porque sí es de los que se quedan, ¿no? Es de los que se quedan, la verdad. Sí se quedó y sí siento que tiene mucha razón. Porque, bueno, una cosa es que tengas... Porque claro, lo dijo jefe con toda la carga peyorativa que tiene jefe, ¿no? Alguien que no te deja crecer, que te dice todo el tiempo qué tienes que hacer. Claro, yo tengo personas de un equipo que son mis directores o directoras y me dicen cuál es la intención, pero no es lo mismo que el jefe, ¿no? Sí, no, que tienes que checar, que está checando que estés, que
Sí, O sea, que esté así, ese ¿no? sentido de jefe. Ajá, exacto, claro, ese claro. sentido de jefe. Sí. Y trabajamos mínimo 8 horas al día. Entonces es básico que trabajes en algo que te gusta, ¿no? Pues sí, mínimo, porque a veces pasas más tiempo trabajando que en tu casa, por ejemplo, ¿no? Sí, no, Digo, seguro. cuando son las dinámicas así, ¿no? Claro, trabajas 8 horas, duerme 8 horas y 8 horas para todo lo demás. Sí, sí, donde ¿No? tienes que ser persona, donde tienes que ser mamá, donde tienes que ser autosuficiente, donde tienes que Bañarte, solventarte, o sea, todo. trasladarte, bañarte, comer, etc. Y todo, claro. Ujú. Y ahora, por ejemplo, esa primera gran película que a ti te maravilló, Ajá. ¿fue la que decías de Lars von Trier? Sí, bueno, es que es la primera que vi en cine subtitulada y bueno, y locochona. Ajá, bueno, así Lars von Porque Trier es está Lars von loco. Trier, está... O sea, hay genialidades así, Sí, ¿no? es buena película Europa. Ujú. Esa y Wim Wenders también. Wim Wenders también París, Texas. También cuando la vi, eran de estas películas de autor que yo no veía, porque antes veía tele o cine muy comercial, porque era una ciudad muy chiquita. Entonces cuando me voy a la capital de la Comunidad Valenciana, y empiezo a ver este cine de autor, y en grande, proyectado y con subtítulos, o sea, dándole al actor toda la importancia que tiene también en su onda verbal, pues me fascinó, ¿no? Tenemos que hacer una pausa, dejo esto al aire. Muchos creeremos siempre que el cine siempre tendrá que verse en el cine. Sin embargo, también la tecnología nos accesa ya a una serie de plataformas donde podemos ver muchas películas que no hemos visto o que queremos volver a ver, porque ya no las vamos a poder ver en el cine. Me gustaría saber tu opinión en ese sentido, sobre todo, y que creo que tomaron fuerza de alguna manera ahora en este confinamiento, Claro. y que quizá esa costumbre en ciertos lugares pues llegó para quedarse también, ¿no? Aunque sí, yo defiendo, el cine es en el cine. No sé si sea muy categórica, pero bueno, llegando de regreso me contestas y creo que ya sería como el bloque final, ¿verdad? Bueno, pues vamos a la pausa y regresamos. Entonces, es muy categórico decir que el cine solo es mejor en el cine. Yo creo que es una experiencia inigualable. Estar inmersa en una imagen de ese tamaño y con un sonido envolvente y compartiendo con más personas la experiencia, pues es inigualable. Eso es definitivo, ¿no? Pero tú sabes la cantidad de películas que yo veo. No gano para ir al cine. Claro. O sea, realmente para mí está demasiado elevado el costo de la entrada al cine, Estoy de acuerdo. ¿no? Entonces, Sí. porque yo necesito, es una necesidad. Sí, no, claro, pues es Necesito ver muchas películas, ¿no? Ajá. Entonces, pues no me da el sueldo para ir a ver todas las películas. Entonces, Pero aparte no todas son buenas, Ana, también, ¿no? Y ¿O se todas- vale ver todo? O sea, ¿Cómo? ¿tú ves todo tipo de películas? Por ejemplo, una de Eugenio Derbez, espero no sonar, como dice Ana, mamona, pero tú sí ves una película de Eugenio Derbez. Pues mira, el otro día le vi en una película, en Coda, le vi. Ah, sí, que hasta está, creo, nominada Sí, a los sí, premios está Oscar. buena, ¿eh? Ujú. Está interesante, hace un buen papel. Ok. Eugenio. ¿En serio? Sí. Bien. No, yo voy al cine a ver las películas que me interesan ver Ok, y que entonces creo sí. que me van a gustar, porque por lo mismo, ya que voy a invertir ese dinero, pues es para ver una película que realmente merezca la pena. Pero en general, yo veo películas donde sea que crea que me van a gustar, Desde luego. o sea en el cine o en mi casa. De pronto veo alguna por trabajo que dices,
bueno, necesito verla porque necesito ver el trabajo de esta directora de fotografía, pero no me interesa tanto a lo mejor el La historia. tema. Ajá. O la estoy viendo y no me está gustando, pero la acabo de ver por disciplina. ¿No? No la pago, no me salgo de cine porque necesito o quiero ver ese trabajo. Pero en general, si una película no me gusta, es como un libro. No, dejo de verla. O sea, no es necesario. O sea, no. Pero ¿sí crees tú, por ejemplo, muchos quizá vemos una película por el contexto histórico, quizá, tal vez por el director o directora, Sí. o porque sale tal o cual determinado actor? Eso también, obviamente creo yo que eso va puliendo, ¿no? Pero no nos hace descartar y desechar todo lo demás. A eso iba. ¿Eso está bien? Claro que está bien, porque es ir definiendo tus gustos personales y no tiene por qué gustarte todo, ¿no? A mí, lo que sí te digo es que a mí me gusta prácticamente todos los géneros. No, me gusta mucho el cine de autor y últimamente estoy viendo unas películas dirigidas por mujeres francesas que me encantan. Y sí siento esa diferencia del cine dirigido por mujeres, ¿no? Y me gusta, porque me gusta. Entonces yo ahora estoy investigando eso, mis referentes femeninos, en todas partes, en la literatura, en el cine, en el teatro. Estoy buscando mis referentes, porque de repente miro hacia atrás y me doy cuenta que casi todos mis referentes son masculinos. Y que Bueno, quiero pensar que es normal, ¿no? Porque, bueno, porque así ha sido. Porque así ha sido. Históricamente. Y porque las mujeres han sido invisibilizadas. Exacto, ajá. ¿No? Claro. Porque sí las han Se habido. puede entender, pocas, ¿no? Ajá. Pocas, pero, Sí. pero Pero pocas sí las invisibilizadas. Sí, ¿no? completamente. Sí. ¿No? Porque sí, ahí tienes a Alice Guy, algo, que estaba haciendo, es de las directoras que más películas mudas ha hecho. Y casi nadie la conoce. ¿no? Porque está Chaplin, ¿no? Porque está Por ejemplo, claro. ¿no? que es la figura, Ajá. quizá. Sí, o Eisenstein, o Griffith. Sí, que o sí son está grandes Orson cineastas. Welles, o está, digo, toda esa gran camada, desde luego, ¿no? Y donde las actrices solo eran apreciadas por su belleza, ¿no? No necesariamente por su capacidad histriónica. También, ¿no? el Star System. Exacto. Sí. Entonces, bueno, eso también creo que sí se ha ido modificando, ¿no? Sí. Que estamos, y sobre todo estas generaciones, o cuando ya eres consciente de todo de cómo has visto las cosas, a qué autores has leído, a qué cineastas, hombres has visto, dices, no, a ver, o sea, es como reconfigurar, ¿no? Sí. Entonces ahora estoy en esa investigación. Pero, por ejemplo, una vez iba a fotografiar una película de terror con iquirios y así, y que finalmente no se hizo. De hecho, iba a ser aquí en Pátzcuaro. Pero estuve investigando todas las películas orientales de terror y me encantó. El terror oriental es lo máximo, ¿no? El chino, coreano. Pues los coreanos están haciendo ahora, bueno, quizás llevan muchos años haciéndolo, obviamente, pero hay como un boom del cine coreano, ¿no? Sí, está saliendo Sobre más. todo del Corea del Sur. Ajá. Sí, de Corea del Sur. Está saliendo más al mundo, sí. Y son muy buenos cineastas. Son buenísimos. Sí. Son buenísimos. O sea, realmente saben jugar con tus sentimientos de una manera, pero yo digo sorprendente. Que te dejan en lo más oscuro del ser humano. Sí. Y te dejan ahí. Y ellos tienen, por su filosofía, entran y salen, pero a ti te dejan ahí. Sí. Tú ahí en la Sí, tú te oscuridad. quedas así como que ¿qué es posible esto? Claro, desde luego. Sí. Y fíjate, ahora que me hablas de tus referentes femeninos, pienso en lo que iniciamos platicando y que tuvo que ver con tu llegada a México, finalmente el feminismo. Este movimiento también que creo que cada vez toma más fuerza, que sí hemos luchado por visibilizarlo, por defenderlo, por vivirlo.
Y eso, Ana, creo que pues también es como ese círculo, ¿no? Que va creciendo y que va creciendo. Y que sé que ahí también tienes tú la mirada, ¿no? En esta como una convicción y como una forma, pues sí, solidaria, pero al mismo tiempo sorora, ¿no? Y creo que da respuesta al hecho de que digas, bueno, estoy viendo mis referencias femeninas, porque solo así también se pueden comprender los contextos actuales, ¿no? De cómo las mujeres, pues sí, estamos cada vez saliendo más. Es que creo que, bueno, para mí el feminismo ha sido una herramienta, es una herramienta que me ayuda a comprenderme y que creo que ayuda a buscar que tengamos una sociedad más basada en el bien común que un patriarcado, ¿no? Claro. Leí un libro que se llama Los silencios de Yocasta. ¿Sabes quién es Yocasta? No. Pero ¿sabes quién es Edipo? Sí, claro. Pues Yocasta es su madre. Cierto. ¿Por qué conocemos todos y todas a Edipo y no a Yocasta? Bueno, pues el libro se llama Los silencios de Yocasta. Es de una psicóloga lacaniana francesa, que no recuerdo su nombre. Y a mí me marcó mucho algo que dice en la introducción, que dice, yo que soy una mujer del siglo XX, es más o menos de nuestra edad, yo que soy una mujer del siglo XX, puedo decir que soy un hombre del siglo XX, porque todos mis referentes son masculinos. O sea, todo lo que he estudiado en la Facultad de Psicología son a hombres. En los libros de historia de arte que hasta hace poco se estudiaban, hay muy pocos nombres femeninos. Claro, sí es verdad. ¿No? Y eso es lo que yo estudié. Entonces, hay que, creo en la importancia de entender la femineidad desde un espacio que no sea el patriarcado. Y es muy complicado. Sí. Y lo primero son referentes de mujeres que se han empoderado y que han podido abrirse campo en profesiones masculinizadas, como son casi todas, menos las del cuidado. Las del cuidado claro, sí. están feminizadas, Sí. ¿no? Pero todas las demás están masculinizadas. Sí, el servicio doméstico, amas de casa, Enfermeras, maestras, maestras, el cuidado de las meseras, personas de la tercera edad, Ajá. meseras. O sea, el atender a, Sí. el procurarte para, ¿no? Porque En- eso te hace Entonces, ver todos buena, esos ¿no? referentes como para mí, Agnès Varda, ¿no? Que soy fan de Agnès Varda. Ajá. Que murió hace poco, de que hecho, murió ¿no? Y hace que tuvo poco, a una los vida 90 años. Sí, pero maravillosa. Claro, y todo el mundo Totalmente. conocía a Truffaut, Ajá, pero nadie pero conocía a Agnès Varda. ajá. Y fueron tan importantes la Nouvelle Vague ambos, ¿no? Claro. Como decía aquí en México, por ejemplo, como editora Matilde Landeta. Ajá. O sea, pocas personas quizá tengamos ese contexto. O Mimi Derba, que fue también bueno, fue una actriz, pero también fue una gran productora de cine. Pero no pues, lo ubico. A Landeta sí. Pero... Y bueno, Mimi Derba salía mucho en las películas de Pedro Infante. Entonces, pero ella tuvo una carrera como productora de cine muy importante, muy, también por la década de décadas 40, 50, un poco, pero tampoco es un hombre que reluzca, ¿no? Porque antes está el Indio Fernández, porque antes está Alejandro Galindo, que bueno, tiene películas fantásticas que también nos pueden gustar, por supuesto, entre Roberto Rodríguez, etcétera. No, Gabaldón más bien. Y la verdad es que es cuando dices, bueno, sí es cierto. Por eso se habla tanto del deconstruir, ¿no? Sí. O sea, de voltear a ver y creo que viene este gran momento en donde evidentemente pues el destape va a ser impresionante y creo que se está viendo, ¿no? Por Sí, eso porque... lo del 8 de marzo aquí en Morelia. ¿No? Porque yo creo que es importante, y esto lo hablamos mucho con las compañeras de la Asociación de Cinefotógrafas, no solamente es la presencia de la mujer en el set, que es importante feminizar el set, es más agradable para todos, sino que además no incurrir en prácticas machistas siendo mujeres, claro. Por querer participar y ser parte de ese mundo masculinizado. Y es muy complicado.
porque yo he trabajado con mujeres que realmente se comportan de la misma forma que se comportan algunos hombres patriarcales, ¿no? Entonces es como, no solamente hay que haber mujeres en el set, también tenemos que replantearnos todos y todas cómo están funcionando, acabar un poco con esta onda militarizada que tenemos en este oficio, que es muy así, yes, sir, ¿no? Es una de las cosas que los gafes que llevan trabajando años se vuelven locos porque tienen de repente una directora de fotografía y no es lo mismo decir sí señor que sí señora. Claro. No es lo mismo decir Así que, yes sir señora, que yes miss. Porque yes sir viene de lo militar. Claro. Totalmente. Desde luego, ¿no? Y ahí está ya, desde ahí está el empoderamiento de ellos, ¿no? Desde las frases. Ana, el tiempo se nos terminó. Una última pregunta o quisiera saber. Apenas estaba entrando en calor, Si en aquel momento que decidiste cruzar el charco no hubiera sido México, ¿hubiera sido otro país? ¿O siempre fue México? Estábamos buscando un país latinoamericano. Eso sí, queríamos no tener contratiempos de idioma. Y fue México porque México tenía la red de asociaciones y ONGs feministas más importante de Latinoamérica. Por eso vinimos a México. Muy bien. Pues yo creo que está por demás decirlo que esta es tu casa. Este sistema, esta vista. Acá abajo está el asador. Podríamos hacer la paella entre todos, algo realmente así comunitario, justamente equitativo, ¿no? Y bueno, Ana, siempre es un gusto poder conversar contigo, saberte en esta tierra. Muchísimas gracias. Gracias a ti, Claudia. Siempre es un gusto platicar Igualmente contigo. para mí. Gracias y hasta la próxima. Y gracias, hasta la próxima. Desde luego, a todo este equipo fantástico de nuestras y nuestros compañeros de La Fogata. Gracias y buenas noches. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó